Elimizde olsaydı bugün Zazalık ve Zaza dili konuşanlar bambaşka bir yerde olurlardı. Ben Abdülkadir Büyüksayar, Zazana Dergisi, Zaza Dili ve Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği'nin başkanıyım. Derneğimiz 2012 yılında başta dergi çıkararak, Zazana dergisini yayınlayarak başladı. Ardından 2014'te dernek oluşumu süreci başladı ve 8 yıldır derneğimiz devam ediyor. Çalışmalarımız, neden bunu yapıyoruz? Buradaki temel amaç, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan bir dil ortada var. Zaza dili. Bu dil 2009 yılından bu yana UNESCO tarafından raporlarında yok olma tehlikesinde olan bir dil olarak gösteriliyor. Biz de tabii bunu bir tehlike olarak görüyoruz. Zaza dili yok olmasın, yani hiçbir dil yok olmasın. Başta bu şiarla başladık. Tabii Zaza halkının da temel hakları var. Bu hakların da içinde bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından tanınması, yerine getirmesi bizim de hakkımızdır. Bunları tabii ki istiyoruz. Nedir bu haklar? Başta mesela Türkiye Radyo Televizyon Kurumu denen bir kurum var. Bu halkın vergileriyle olsun yaşayan bir kurum. Bunun diğer dillere tanıdığı televizyon hakkının Zaza dili için de tanınması lazım. TRT Zaza'nın kurulması çok zaruri bir şeydir bize göre. Bunun yanında yine mesela milli eğitimde ders kitaplarında sıkıntı vardı. Gerçi o bir nevi aşıldı ama seçmeli ders denen bir olay var. Onda da Zaza dilinde, yani öğrenci seçiyor ama maalesef karşılığını bulamıyor. Öğretmen yok, atama yapılmıyor. Zaza Dili ve Edebiyatı bölümü mezunları boşta kalıyor. Mesela yılda bir tane öğretmen ataması yapılıyor Zaza dili için. Yani 15 milyon civarında bir halka, yani bir kişilik bir öğretmen ataması nasıl bir mantıktır, anlaşılır değil. Mesela Zaza dilinin bize göre anayasal güvence altına alınması gerekiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bunu anayasa, tıpkı Türkçe gibi, diğer dillerde de bunun olması lazım bana göre. Mesela Kürtçe'de olduğu, Kürtçe olsun, Zazaca olsun, Arapça olsun. Bunların resmi olarak kabul edilmesi lazım. Bu kabul edilirse Türkiye'ye hiçbir şey kaybettirmez, kazandırır. Yani Türkiye Zaza dilini resmi olarak tanırsa hiçbir şey kaybetmez. Aksine bu halkı kucaklamış olur. Zazalar kendini bu devlette ait hisseder. Bu, bana göre bunların yapılması lazım. Tabii derneğimizin de düşüncesi bu yöndedir. Maalesef çıkmıyor. Bu konuda büyük eksiklikler var. Yani bizim bu çalışmalar bir nevi bunu da şey yapmak, yani insanlarımızı bilinçlendirmek. Yani dilinizi konuşun diyoruz. Bu dil konuşulmazsa yok olur. Çocuklarınıza öğretin. Yani bu çok önemli konular gerçekten. Bunu, yani iyi bir soru sordunuz gerçekten. Özellikle Zazaların bu dile sahip çıkması gerekiyor tabii. Yoksa konuşulmayan bir dil gerçekten zamanla yok olur ki UNESCO bundan dolayı o raporda, yani bu gözlemlere dayanarak o raporu hazırladı. Tabii bunu önemsemeyen birçok insanımız var. Yani Zazalardan bahsediyorum. Bunu önemsememiz lazım. Yoksa gerçekten Zaza dili bu gidişle, yani belki 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl eriyip erozyona uğrar ve gerçekten yok olur. Yani bu ciddi bir problemdir, sıkıntıdır. Çağrımız, dilinize sahip çıkın, Zaza kimliğinize sahip çıkın. Bakın, orada bir afişimizi görüyorsunuz. Bu Zaza bir kimliktir. Tıpkı Türk kimliği nasıl varsa Zaza kimliği de vardır. İrani bir halkız ama neticede başlı başına bir halk bu. Kimisi oraya buraya çekiyor. Yani bu şekilde yani bir dilin yaşaması mümkün değil. Bir dil konuşuluyorsa, bir halkı varsa bu başlı başına bir halktır, başlı başına bir dildir. Bunun o şekilde görülerek yaşatılması son derece lazım bir şey, elzem bir şeydir. O tîya ra veynday Zazayon ma dono. Vernî key xwu de zon xwu qal bikî. Zon kê ke key xwu de qal nîke, ay zon vîn bin. Ma Tirkî fehm nêkên, ma Kirdasî zî fehm nêkên. Ma yin ra nî, Homa yew zon daw ma, ay zon ra erjîyaye yew zon çin yo. Ma Zazayî, Homay in zon daw ma, ma in wa viraştî, ma in wa qal kenî. Yew mêrdimik nomey xwu kenîk bidi ma, ma nomey yewnay nîgîn, yew nomey ma esto, Homay daw ma. Vatu Zazay, nomey ma ayo. Ma ey ser vindenî, yew zono ke keyî zerre de qal nîyebe, ay zo vîn beno. Aye ra şar ma girek key xo zerre de zon xo ra vîşêr, sobna zon qal nêko. Zon ma ra erjîyaye, sobna zon çin yo. Ez ina qal çina ra vono, zon tip erjîyayey. Kê ke key xo zerre de zono xo qal nîke, kê vîn bên. Homay yew zon daw kê se, ay zon erjîyayew. Yew zon, yew mêrdim tenya qal kön se, ay zon iz erjîyayew. Yew mêrdim ne, tip dinya zî yew zon iz qal biko, ay zon iz erjîyayew. Ma utya ra veyndayên donî, wa zon xwu ra wa nêşermayî, wa zon xwu de vernî, wa zon xwu piton xwu ri bonder kî, ay ra pey wazenî kom zon wazen se wa tip yin ri bonder kî. Weş war bî, berxudar bî, hetonî gon şima, şima do zon xwu qal bikî. Biz bu çalışmaları tam yerinde buluyoruz. Dilimizin yok olmaması için biz de destek veriyoruz. Yani çalışmalarımız da onlardan yanadır. Bütün Zazalara ben sesleniyorum. Gerçekten dilimiz önemlidir. Dilimizi unutmayalım. Yani dilimizde konuşursak, bugün bir aile çocuğuna Zaza konuşmazsa o çocuk ne yapar? Türkçeyi öğrenir. Ha, Türkçeyi de öğrensin ama Zazaca söylemesi çok güzel oluyor. Ana dilimizdir. Seviyoruz yani. Ben Zazalara söylemek istediğim, onlar da bize destek versinler. Zaza olduklarını unutmasınlar. Çocuklarıyla ailede Zazaca konuşsunlar. Yani temennimiz odur. Dewî pêro dar û berî, saxlem bi însanê verî. Bê ma şêrê rezdê kerrî, ingura ma çiqa weş bî. Bê ma şêrê rezdê kerrî, ingura ma çiqa weş bî.